Eléyìí ni o mọ̀ tí ó dájú. Iye odídẹrẹ́ ni ẹ̀ ń wò ní ọwọ́ mi. Eléyìí tí mo mú yìí. So lẹ́yìn tí a bá ti rọ́ ní ọtí yó tán dáadáa, ẹ wo bí mo ṣe mú. Tí a bá ti rọ́ ní ọtí yó dáadáa tí ó jẹ́ wípé ojú rẹ̀ ti rí bàìbàì. So lẹ́yìn ìgbà náà la wá jù sínú apẹ láàyè pẹ̀lú ògùṣọ̀ aró kan, ewé àkànàmàgbò, òun nìyí nínú ẹ̀, pẹ̀lú àfòmọ́ làpálàpá funfun. Tí a bá ti wá jó tán tá lọ tó kúnná, ẹ̀yìn wa ṣẹ̀ṣẹ̀ lọ gíláàsì tí a rí, a lò mọ́ tí ó kúnná dáadáa. Ẹ̀yin náà ó lè rí fọ́kàn mú.